démons, je lève les yeux, cherchant d'où mon secours viendra au long des jours. Mon secours vient du Dieu des cieux, mon Créateur, mon Père, le Maître de la terre. Le Maître de la terre, va prendre la route et ne crains rien. Si ton Dieu ne dort pas, tu ne broncheras pas. Moi je suis sûr que mon gardien, sur tout son peuple veille. Destination finale, madame. Nairobi. Nairobi. Et jamais ne sommeille, ne sommeille. Dieu près de toi est ton appui. De l'ombre de sa main, il couvre ton chemin. Quand le soleil frappe à midi, quand la nuit tend le piège de tant de sortilèges, de tant de sortilèges, sortilèges. Du mal, ton Dieu te gardera, du doute et de l'erreur, il gardera ton cœur. Sur ton départ, il étendra, et sur ton arrivée, sa main droite est levée. Sa main droite est levée, élevée. Sa main droite est levée, élevée. Je lève les yeux vers mon Dieu, vers mon Dieu. Je lève les yeux vers mon Dieu, vers mon Dieu. Bonjour. Ce matin, nous suspendons notre temps pour nous tourner vers Dieu, l'écouter et le célébrer. Nous le faisons dans un lieu foisonnant d'activités, un hall du terminal 1 de l'aéroport Paris-Charles de Gaulle. C'est un cadre inhabituel pour un culte, mais c'est là le carrefour des hommes et des femmes de notre monde. Ce matin, avec ceux qui sont ici, qui participent à ce culte et qui interviendront, en particulier les musiciens qui ont écrit et composé ou arrangé les chants que nous partagerons, avec la prédication des pasteurs Christian Krieger, président de la Fédération protestante de France, et François Claveroli, son prédécesseur. Je vous invite, ensemble, à un voyage. Ce matin, où que vous vous trouviez quelque part dans le monde, devant votre téléviseur, avec le psaume 121, dont nous venons d'entendre le chant dans le texte du psautier de la Réforme, et dont la lecture nous guidera tout au long de ce culte, ensemble, nous allons cheminer, méditer sur nos cheminements, nos départs et nos arrivées. Oui, ce matin, quels que soient vos rêves, quels que soient vos espoirs ou vos inquiétudes, quel que soit votre chemin de vie et votre pèlerinage sur cette terre, Dieu vous accueille dans son amour. Il vous offre de cheminer à vos côtés. Psaume 121, chant des pèlerinages. Je regarde vers les montagnes. Qui viendra me secourir? Pour moi, le secours vient du Seigneur qui a fait les cieux et la terre. Qu'il te préserve des faux pas, qu'il te garde sans se relâcher. Voici, il ne somnole pas, il ne dort pas, celui qui garde Israël. Le Seigneur est celui qui te garde. Le Seigneur est une ombre protectrice à tes côtés. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. Le Seigneur préservera ta vie, il te gardera de tout mal. Oui, le Seigneur te gardera de ton départ jusqu'à ton arrivée, dès maintenant et toujours. Je regarde vers les montagnes. Qui viendra me secourir? Pour moi, le secours vient du Seigneur
qui a fait les cieux et la terre. Au cœur de ce monde, de son activité, de ses turpitudes, de ses errements et de ses inquiétudes, suspendus entre terre et ciel, entre nos réalités quotidiennes et notre espérance, nous nous plaçons devant toi, notre Dieu, auteur de la vie, sauveur de nos existences, souffle puissant et bienveillant. Au départ, à l'arrivée, en transit, au cours du voyage de l'instant ou de toute une vie, nous laissons de côté nos croyances malaisées, nos petits dieux et grandes préoccupations. Et c'est en toi et en nul autre que nous plaçons notre confiance, notre foi. C'est vers toi et nul autre que s'élèvent nos cœurs, nos pensées et nos voix. Et pense à tout ce qu'il pose au secret de nos cœurs, à tout ce qu'il souffle dans le doux de nos vies, à tout ce qu'il efface sous les pas de nos peurs, à tout ce qu'il grandit, à tout ce qu'il met en vie, à tout ce qu'il met en vie. Pense à tout ce que nos mains voulaient saisir, à l'écume grise des jours sans lui, à tout ce que nos yeux désiraient croire, à tout ce qu'il relève, ce qu'à nos cœurs il donne à voir, ce qu'à nos cœurs il donne à voir. Pense à tous les ciels mauves des aubes sans lui, à nos amours qui s'épuisaient, à tout ce qu'il ose, à ce qu'il sait, à toutes nos pluies, nos proies, nos orages d'avant lui, nos orages d'avant lui. Pense à ces jours où nos cœurs désirent dormir, à ces perles de peine qui gonflent nos soupirs, à tout ce qui révèle, régit, réveille, à tous ces doux silences étendre auprès de lui, étendre auprès de lui. Tu vis dans le ventre de nos vies, tu vis dans le ventre de nos vies, tu vis dans le ventre de nos vies, tu vis dans le ventre de nos vies. C'est toi qui donnes goût à la lune, au vent, à la pluie. Tu es notre secours, notre alibi, notre alentour. Tu es le sol sur le territoire de nos départs. Tu es notre secours, notre alibi, notre alentour. Tu es l'air pur, le point du jour de nos retours. Tu vis dans le ventre de nos vies, tu vis dans le ventre de nos vies, tu vis dans le ventre de nos vies. Tu vis là maintenant, ici. Qu'il te préserve des faux pas, qu'il te garde sans se relâcher. Voici, il ne somnole pas, il ne dort pas, celui qui garde Israël. Sur les routes de nos vies, Dieu est là. Dans nos pérégrinations quotidiennes ou extraordinaires, il est attentif à nous. Lors de nos exils et quand le danger menace, il nous rejoint. Quand le doute nous habite et la crainte nous envahit, Dieu chemine avec nous. Il rentre en dialogue avec nous. Il nous donne la force d'aller de l'avant. Loué sois-tu, notre Dieu. Toi qui sans relâche viens à notre rencontre, tu illumines notre chemin. Tu convertis notre regard au tien. Tu transformes nos angoisses en foi. Toi, le Dieu de toute miséricorde, tu nous gardes dans ta main protectrice. Nous bénissons ton nom. Amen. Sous les buissons de mon cœur battent encore tous mes plus beaux rêves. Mais je me sens comme se sent l'animal trop fatigué qui vient sommeiller sur la grève. Je sais, on sait, tu n'es pas loin. Toujours, toujours, jour après jour, ton amour court dans les parages. Les parages. Nos espérances, nos promesses, on dirait bien qu'on n'en verra jamais, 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 jamais le bout. Caché derrière une porte, un rocher lourd, un verrou, un gros caillou, et le caillou c'est nous. Je sais, on sait, tu n'es pas loin. Toujours, toujours, jour après jour, ton amour court dans les parages. Les parages. Toujours,
je pense à qui tu es, ce que tu fais, ce que tu donnes, ce que tu sèmes, ce que tu dis. Toujours je pense à qui tu es, ce que tu fais, ce que tu donnes, ce que tu sèmes, ce que tu dis. Tu es Dieu, tu es mon Père, tu es ma terre, tu es le pays où je vis. Là où je vivais pas, mais où je vivrai, où j'irai. En cet aérogare de Paris-Charles de Gaulle, cher François, ce lieu où à longueur de journée sont gérés des départs et des arrivées, ce lieu où du lever du soleil à son couchant et même durant la nuit se croisent des partants et des arrivants, il nous est proposé de méditer à deux voix ce psaume 121. Cette très belle prière du fond des âges, ce chant des pèlerins qui, au seuil de leur route, lèvent les yeux vers les montagnes et ouvrent leur cœur à Dieu. Ce psaume du seuil nous rejoint sur nos propres seuils. Le tien quittant la présidence de la Fédération protestante de France et ouvrant une nouvelle étape de ta vie. Le mien accédant à ces fonctions que tu as sémées au service du protestantisme français. Mais aussi le seuil de toutes celles et de tous ceux qui voient se présenter devant eux un temps nouveau, différent, de celles et de ceux qui perçoivent l'incertitude du lendemain. Et le cœur un peu serré lève les yeux vers les montagnes, s'interrogeant « Qui viendra me secourir ?» Pour nous, pour eux, résonne ce verset « Le secours vient du Seigneur qui fait les cieux et la terre ». Si la plupart de nos traductions font dire au psalmiste que le Seigneur a fait les cieux et la terre, le texte hébreu parle de la création au présent, celle du Seigneur qui fait les cieux et la terre. Qu'il est bon d'accueillir le présent de cette affirmation. Notre secours, notre salut ne vient pas seulement d'un Dieu qui aurait agi dans un lointain passé, mais du Seigneur qui fait les cieux et la terre. D'un Dieu qui poursuit son œuvre créatrice en nous, par nous et avec nous. Le psalmiste nous donne de croire que Dieu travaille dans notre monde. Il est facteur de changement, de nouveauté, d'évolution, de guérison, de conversion, invitant précisément à fonder notre confiance et notre espérance, non sur notre seule action, non sur les ressources que nous pourrions mobiliser, mais bien sur son agir créateur en nous, par nous et avec nous. Dans ce psaume, progressivement, les questions et affirmations énoncées en jeu font place à une parole en tu. Je regarde qui viendra me secourir et puis le Seigneur est celui qui te garde. Le soleil ne te frappera pas. Ainsi, chemin faisant, cette prière du pèlerin se mute en dialogue. Elle devient le lieu de la réception d'une parole de vie, une parole ouvrant un chemin de confiance. Oui, la prière est bien plus que le lieu d'un monologue intérieur ou de l'expression d'une quête personnelle. Elle est le lieu de la réception d'une parole de vie et d'espérance. Finalement, plus qu'un psaume de seuil, ce psaume est un chant accompagnant nos questionnements, nos cheminements, nos joies et nos inquiétudes. Une prière pour nos traversées, où s'exprime comme une promesse la proximité de la fidélité et d'une présence ultime. Le Seigneur préservera ta vie, il te gardera de tout mal, dès maintenant et toujours. Alors et toi, François, comment lis-tu ce psaume aujourd'hui ? Alors, cher Christian, je lis ce psaume, j'entends ces mots, et en particulier ces versets que tu viens d'évoquer comme une parole qui rassure, évidemment, mais qui encourage au moment d'un départ, d'une marche, au moment d'une épreuve aussi, au moment d'un malheur, ou plus simplement au moment où je m'interroge secrètement sur le sens de mon existence. Il nous garde, c'est-à-dire qu'il se tient près de nous, mais alors tel un compagnon invisible, un mystérieux visiteur de nos vies, ou plus simplement
au moment où il est présent, comme une voix murmurée à l'oreille que nous entendons, comme une mélodie d'un psaume qui nous dit « Nous ne sommes pas seuls ». Peut-être faut-il nous redire cela aujourd'hui, nous ne sommes pas seuls, nous ne sommes pas jetés en pâture au loup de ce monde, au malheur qui menace, ou pire encore au destin, comme on peut le dire. Il y a un gardien de nos vies, présent et vivant, avant même tous les malheurs qui arrivent, avant même nos efforts pour les déjouer. Il y a un destin avant tous nos destins. Et c'est celui d'une bienveillance irréfragable, d'un amour indéfectible pour nous, quoi que nous ayons fait, qui que nous soyons, et surtout, quoi qu'il arrive. Ce gardien qui crée le ciel et la terre, comme tu dis, Christian, ce gardien qui s'en préoccupe inlassablement aujourd'hui et demain, nous crée chaque jour, nous garde en vie. Nous qui ne sommes presque rien, nous qui n'avons d'ailleurs rien fait pour être en vie, ce psaume nous rappelle qu'il est là, présent. Il nous redit que nous ne sommes pas seuls, qu'un amour nous porte, nous conduit, nous donne une dignité d'être en toute légitimité, une légitimité d'exister malgré nos manques, malgré nos faux pas, avec nos manques, avec nos faux pas, avec nos orgueils, nos aveuglements sur nous-mêmes. Le Seigneur est celui qui te garde et il y a là donc une affirmation joyeuse, libérante, confiante, comme le cri d'une reconnaissance, allez, disons-le comme la reconnaissance d'une grâce que nous acceptons et que nous recevons sans y être pour rien. Dieu aurait pu créer les cieux et la terre et nous laisser nous abandonner, nous oublier. Non, il est, comme dit le psaume, Shomer Israël, le gardien d'Israël, le gardien de son peuple, gardien de chacune et de chacun de nous. Il veut recommencer avec nous, prendre soin de nous, avec ce clin d'œil que fait le texte à une autre page de la Bible évoquant l'un des nôtres, Caïn, qui avait, pour sa part, totalement oublié la réalité de cette garde de Dieu à son égard, et qui avait répondu ceci dans le désarroi, dans peut-être la colère, peut-être dans les pleurs. Suis-je le gardien de mon frère ? Voilà, tout est dit. Comme le Seigneur est notre garde, nous pouvons être reconnaissants et nous pouvons devenir gardiens de notre frère dans cette création qui souffre et gémit et qui attend notre réponse. Non pas « suis-je le gardien de mon frère », mais « me voici, parce que je ne suis pas seul », chante le psaume. Nous sommes gardés et conviés à nous garder les uns les autres en une fraternité non plus assassine, mais enfin secrètement réconciliés en Christ. Amen. Amen. Le Seigneur est celui qui te garde. Le Seigneur est une ombre protectrice à tes côtés. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. Le voyage, pèlerinage, tourisme, business ou exil nous dépayse et nous élève. Il nous invite à un chemin de confiance. Confiance en Dieu, créateur de toutes choses, et confiance aussi en l'œuvre de nos mains qu'il bénit. C'est Dieu lui-même qui inspire en nous la foi. Il la nourrit et il la développe. Comme un père, Dieu croit en nous. Joyeusement, il s'émerveille de nos prouesses personnelles et technologiques. À nos côtés, comme un frère,
Il s'amuse de nous voir braver les éléments, déplacer les montagnes, repousser les limites de l'impossible. En nous, son esprit nous enthousiasme et nous conduit au-delà des vicissitudes du quotidien. Avec douceur et bienveillance, Dieu rafraîchit nos chemins parfois ardus. Il nous dit que rien, jamais ne nous séparera de l'amour de Dieu en Jésus-Christ. J'ai rêvé être oiseau, quitter les pistes et le pays, quitter l'orage, être en voyage. Voyage, j'ai rêvé être oiseau et voir les choses et voir les gens de bien plus loin, de bien plus haut. Plus haut, j'ai rêvé être oiseau, goûter le vent comme un avion et le sentir tracer dans mon cœur des micro-sillons, sillons. J'ai rêvé être oiseau, laisser loin le sol dur, pour un sol tendre, pour un sol sûr, un peu plus sûr. J'ai rêvé être oiseau, d'un coup d'œil seul haut m'élever, sentir mes lèvres bouger léger, prier léger, léger. Je ne suis pas oiseau, mon âme n'est pas si légère. Je ne loge pas dans les fougères, non ni ne mange dans les haies. Oh mais je rêve que tu m'élèves, que tu m'élèves, que je m'approche de toi, proche de toi. Être avec toi un peu plus haut, me sentir juste un peu oiseau. Le Seigneur te gardera de tout mal, il gardera ta vie. Le Seigneur te gardera de ton départ jusqu'à ton arrivée, dès maintenant et pour toujours. La vie du voyageur, au départ, ou à l'arrivée, ou en escale, notre vie de voyageur, du départ à l'arrivée et dans tous les détours et retour de notre existence est un cheminement, tantôt joyeux, tantôt mouvementé, enthousiasmé ou inquiet. Dans tous ces temps, Dieu nous garde. Non qu'il nous surclasse en business à chaque voyage. Mais il nous donne d'aller de l'avant et nous équipe pour la vie. Il nous donne de trouver la vie pleine et juste en lui. Sur les routes de ma vie, tu es là. Sur terre, sur mer ou suspendu dans les airs, tu me gardes et m'accompagnes. C'est en toi que je trouve la plénitude de la vie, sa richesse. Tu habites ma vie, ses temps et ses projets. Dans chaque échange, chaque rencontre, tu es là. Ce monde que tu as créé et dans lequel tu nous as mis, nous te les remettons. Ces tourments et ces espérances ne te sont pas étrangers. De l'enfant qui balbutie sa joie au vieillard repu de jour, de la jeune femme qui fuit la guerre au puissant qui la provoque, aucun n'échappe à ton regard de père. Et pourtant, tous, nous te les confions. Garde-les, conduis-les, donne-leur la force, le courage et la sagesse. Amen. J'inspire, je me lève, tu m'étudies et tu me sais de loin, tu connais mes pensées par cœur, tu me sais par cœur. Dans ma marche et mon repos, devant ma face et dans mon dos, tous mes chaos, tous mes bonheurs par cœur, tu me sais par cœur et tu m'aimes, tu me vois, tu me veux, tu es là. Partout
tu es là. Tu vis dans le ventre de nos vies. Tu fais de nous à nouveau, des êtres nouveaux. Dieu est présent, Dieu est au présent. Il crée pour toi des chemins nouveaux. Il t'invite à te mettre en route vers la vie qu'il veut partager avec toi. Dieu parle aujourd'hui. Il t'invite au dialogue de la vie, à l'intimité de la confiance, à la grâce qui renouvelle tout. Dieu te protège. Aujourd'hui, il te tend la main. Il est pèlerin, voyageur avec toi. Dieu te garde, il te fait libre, il te fait gardien de la vie de ton frère et de ta sœur. Aujourd'hui, Dieu te regarde avec bienveillance. Il te bénit et il t'offre la vie en plénitude. Il fait de toi une bénédiction, un jaillissement de vie pour ce monde. Confie à Dieu ta route, Dieu sait ce qu'il te faut. Jamais le moindre doute ne le prend en défaut. Quand à travers l'espace il guide astres et vents, ne crois-tu pas qu'il trace la route à ses enfants? Tout chemin qu'on t'impose peut devenir le sien. Chaque jour il dispose de quelque autre moyen. Il vient, tout est lumière, il dit tout est bien fait. Nul ne met de barrière à ce que sa main fait. Bénis, ô Dieu, nos routes, nous les suivrons heureux. Car toi qui nous écoutes, tu les sais, tu les veux. Chemin riant ou sombre, j'y marche par la foi. Même au travers des ombres, ils me conduisent à toi. Bénis, ô Dieu, nos routes, Nous les suivrons heureux, car toi qui nous écoutes, tu les sais, tu les veux. Chemin riant ou sombre, j'y marche pas.